tagasi tervislikel põhjustel. Ministeerium ootab Sisekaitseakadeemia rektori ametikohale kandideerima uuendusmeelseid juhte, kes soovivad panustada siseturvalisuse arengusse Eestis ja on seejuures usaldusväärselt pühendunud ja väga hea koostöö ja juhtimisvõimekusega. Lisaks eeldatakse kandidaadid doktori või magistrikraadi. Kandideerimisavaldusi saab esitada 31. detsembrini ja tulevase rektoriga sõlmitakse 5-aastane tööleping. Euroopa Liidu riigi ja valitsusjuhid kinnitasid Euroopa Ülemkogu esimese päeva kohtumisel tahet jõuda Euroopa Liidu järgmises pikaajalises eelarves kokkuleppele tuleva aasta sügiseks. Arutelul osalenud peaminister Jüri Ratas rõhutas, et liidu tulevik on liikmesriikide endi kätes ja ka eelarve peab aitama seda kindlustada. Ratase sõnul vajame me eelarvet, mille fookus on tootlikkusel, konkurentsivõimel ühendusi toetavatel investeeringutel. Samuti ei tohi tema sõnul vähendada teaduse, innovatsiooni ja noorte valdkonna rahastust. Lisaks peab Euroopa Liit Ratase sõnul jätkama transpordi energiavõrgustike taristuprojektide toetamist ja väljaehitamist. Kaitseväe juhataja kindralmajor Martin Herem tegi oma esimese välisvisiidi Soome, mille raames kohtus ta Soome Vabariigi presidendi Sauli Niinistaga, kaitseminister Jussi Niinistaga ja kaitseväe juhataja kindral Lindbergiga. Kohtumistel oli teemaks piirkondlik julgeoleku olukord ja omavaheline koostöö. Heremi sõnul on meil jätkuvalt Soomet õppida kaitsevalmiduse korraldamise arendamise ajateemade lahinguvalmidusse kaasamise teemadel. Kindralmajor Herem asetas eile pärjad ka Marssal Vanderheimi lauale ja kangelaste mälestusristi avamile ja külastas Soome õhuväebaasi Tamperes. Tallinna linnavolikogu otsustas tõsta kaksikute sünnitoetuse 1000 eurole. Muudatuse kohaselt on edaspidi õigus kaksikute sünnitoetus saada perel, kuhu kaksikud sünnivad peale tuleva aasta 1. jaanuari. Rohkem uudiseid postimees.ee. Välismaalt. Strasbourgis toimus eile õhtul suur politseioperatsioon, mille käigus lasi politsei maha 29-aastase mehe, keda kahtlustatakse teisipäeva õhtul linna jõuluturul aset leidnud tulistamises. Selles rünnakus hukkus kuulmise vigastada 12 inimest tulistaja pääses põgenema. Jamal Chakati otsingutel osales rohkem kui 700 politseiametnikku ja sõjaväelast. Prantsusmaa meediateatel peitis mees ennast ühes laohoones. Sunniitlik äärmusrühmitus Islamiriik tegi eile õhtul avalduse, milles kinnitas, et Strasbourgi tulistaja oli nende võitleja ja rünnaku sihtmärgiks olid liitlasriikide kodanikud. Euroopa komisjon tõustab ettevalmistusi nõnda nimetatud leppeta Brexitiks, teatas eile õhtul komisjoni president Jean-Claude Juncker. Briti parlament hääletab Brexiti leppe üle jaanuaris. Esmaspäeval annab peaminister Theresa May saadikult ülevaate kohtumisest Euroopa Liidu liidritega, kus ta proovib saada lahkumise leppe osas järelappisi. Euroopa Liidu liidrid on keeldunud leppe üle uusi läbirääkimisi pidamast, kuid on valmis andma neile, mitte sinu aeg garantiis.
aga pärast seda intervjuud veel Kuku Raadio tänasest kavast. Aga me jõuame sinnani ja nüüd siis peatselt lõppeva nädala värsketest filmiuudistest.